Na, ena dikhi ase. Dikhi dikhi. Ena zoom kuribi na etu. Bondo hobo na. Tik tik. Tik tik. Ki khai, ko khaise? Apu khaise? Hey. Hey. Dekho hey. Pupu. Tutu, tutu. Ole. Sara. Iman musti. Ek hapta chole, iman komjor hoi jabo. Ha? Ki hoila? Ghor jabo na, bibi na. Khulibo pare ro. Bibi, ghor jabo na? Kito? Etu ena nokuribi. Hello guys, sob manu ke welcome ase moi la channel te. To aji tu moi la khandan pura ahina ase. To moi la first wala bacha ase aro etu moi la wife. To bishi din aha nai, etu karne moikhan hospital te buhise, ek mahina nishina buhina ahise. Apni khan first video te dikhi thakibo, moi la bacha twins pa toh mota ekta maiki ekta ena paina ase. To koa nishina apni khan ke khushi pa la kotha kobo kena ahise aji toh. To maiki moi jun bi sob apni khan ke ekjun ke personally jai kena nahoile bi call kuri kena enika toh khushi paise ena toh kobo napare. Etu karne moi eni YouTube la through para apni khan sob ke moi jun khushi pa toh kotha share kuri dibo kena ahise. To moi jun hospital te ena buhi time te bishi manu sathi khan aro neighbors khan aro subscriber khan bi bishi ahina modot kurise moi jun ke. Etu karne moi jun bi, moi jun khushi pa la apni khan ke share kuri dibo kata ekta para koina ahise. To moi alak toh kobole nai, hoile bi sabi bishi manu para YouTube khola toh eku kam nai enika koi na, hoile bi na YouTube khola bi bishi labh ase de sathi khan. Apni khan khulibo kun kun mon jai ase khulibi. YouTube khola toh sabi na ki te labh ase koile toh friend bi banai aro ekjun jun ke modot baji bi pai. Etu khali YouTube te ekla, YouTube company para poisa dia ekla nohoi toh, hoile bi apni khan YouTube banai kena ena friend bana toh na jana jani bi bishi hoi jai. Aro ki ki line te hoile bi na ami sob te modot baji pai jai aro ghor manu nishina hoi jai na. Ami khan para content toh ami khan content opor te bi bishi thake na. Aro ajikali toh bishi bhag ami khan dusra khan toh chari Naga manu khan bi YouTubers bishi hoi jaise. Aro bishi manu kam nathaka ke ekjun jun ke against kuribo, ekjun ke online la through para chakar kuribo, enia na against baji video banai na dikhi ase. To apni video toh misa misi banai le comments biya toh ahibole ase na. To dunia te manu toh sob toh apni nishina moi nishina ena nohoi. Suku jula manu bi thakibo, nohoile bi Apni la chehra te khushi napa manu bi thakibo, moi la chehra te khushi napa bi manu bi thakibo na. To video te to ki kobo, bia bi ahibo, comments bia bi ahibo, bhal bi ahibo. To sob to ami khan etu kiba kuribo paribo lage, digest kuribo paribo lage na. To etu ami sob etu video la opor te ase, ami khan ki type la video banai na. To moi tu Isu morom para aro apni khan morom kura karne, etia tak tu moi la video te ekta comments bia tak bi ahina nai de. To etu karne moi la, especially moi la subscriber khan bishi thanks di ase, moi la family la side para. To koa nishina, YouTube bana tu ki lab ase koile tu na, ami khan sob te lab ase na. To friend khan bi banabole pare aro nijor la pehchan na, kot kot te jaile bi manu para jani jai ami khan ke na, aro sob manu para kotha kure, aro apni khan jane moi tu mangso kati na, business ase moi karne tu, moi family palibo karne tu gahori kati, etu YouTube tu hoile moi eni time pass karne ase, etu tak tu eku earning sarning la tu eku kiba nai. To moi YouTube khola piche te customer bi bishi ahise na, subscriber khan bishi ahikena mangso bi kini, to sabi tate bi lab ase, aro ki ki dukh sukh hoile bi na share baji kuribo pare. To karne apni khan bi kun kun YouTube kuribo mon jai ena khan eku aji talent silent nalage, moikhan bi eku talent nai to sundur bi nai, talent bi nai, hoile bi eni time pass enika video nijor ghor te thaka, nijor kam kura, nijor khala he dikhai ase. To etu nishina na apni khan bi YouTube khulibo mon jaile tu khulibi koina moi la subscriber khan ke, moi la side para etu ekta koi dia ase. Aro maiki moi jun para apni kobole eku nai, dibole eku nai, prathana te modot kuri dibo apni khan sob karne na. To moi la bacha duita yate ghumai na ase, twins pa tu maiki ekta mota ekta ena. To tai jun ghumai na ase. Aro etia ek mahina ena bi hua nai, olop dangor hoina apni khan bhal para dikhai dibo. Aro tai jun karne bi para tak prathana te modot kuri dibi de koina apni khan ke request kuri ase na. Apni khan jane, moina olop napunchina pa tu na, olop tu takot nai na, aro feeding seeding bi thik para nakhai. Time hua nai tu na, time nohoi na paise tu karne tai jun la gao te eman tu takot nai. To apni khan ke request kuribo mon ja tu tai jun karne bi para tak moi la family karne aro bacha duita karne bi prathana te modot kuri dibi de koina maiki moi jun la side para apni khan ke khushi pa laga sob manu ke ekta ekta enika age te koa nishina enika tu kobo napare hoile bi moi jun ke kiman jun para modot dise na apni khan aro sathi khan hobi aro jana jani khan hobi aro YouTube la through para hobi na kiman jun para moi jun ke modot kurise. Moi jun dibole eku nai hoile bi Isor para apni khan ke bless kuribo. Etu moi jun bi prathana te modot kuribo koina aji la video tu etu ase, eku special nai apni khan ke dikhabole. Aro bacha duita tu etia ghumai na ase. Etu ase, dikhi ase na? Utu wala tu mota ase aro etu wala tu maiki ase. Ena ase. To koa nishina apni khan para he prathana te modot kuri dibi de koina maiki moi jun la side para etu koi ase. To aji la video te eman end kuribo. Next video te ami sob bhal para thaki log kuribo koina koi dia ase. To eman te khotom kuribo de aji la video.